Hai guys, inilah kucing-kucing saya. Macam-macam aja perangai dorang nih. Saya kasih main-main dia sama bekas botol mineral yang sudah kena potong. Tiba-tiba yang satu nih kan datang, tapi main pula cawan tuh. Lepas mama saya minum nih kan, terus cawan tuh masih terbiar sana. Sekali tapi kasih masuk tangan dia di tempat air kan. Kalau habis dia begitulah tuh garu-garu ataupun masuk di dalam tuh untuk kasih tunjuk yang dia haus. Dia tunggu sampai dia kena bagi air. Biasanya malam lah time kami tidur kan. Sekali bangun pagi-pagi kan sudah dia masuk di bekas air dia tuh sebab habis air. Jadi bangun pagi tuh barulah nampak yang last nih kan dia mengeong-ngeong begitu sebab kami ini suka kasih ketik-ketik jari, kasih panggil-panggil dia macam meow meow. Begitu kan reaksi dia macam tuh lah. Kadang kalau marah-marah kau buat apa? Pandai begitulah. Comel kan kucing saya. Lama sudah nggak nampak dia orang. Itu pun kalau dapat balik di ranau barulah dapat main-main. Tapi kalau kucing nih kan yang best dia nih, dia jadi terapi untuk kita guys. Kan guys?